Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. 7 tarik December 2023-ot Mizoram Assembly election-or result declare gora oye. Result ejana porendi Mizoramor Changma somajot ekkan political bujol eje pa oye. Haronan olode 35 West Tuipui constituency-t late Hari Krishna Chakma je nahi 1960s-ot Lushai Hill District Council-or member oye, se porendi te MLA elo West Tuipui constituency-t. Tar porendi ta po Nihar Kanti Chakma te 25 bojor song West Tuipui constituency-t MLA elo. Tare hono jone hare di no paron last 25 bojorot. Hintu ei pollat first time Nihar Kanti Chakmare Prabha Chakma tare hare di gelode 2023 election-ot. Nihar Kanti Chakma olode te Congress-ottun, Prabha Chakma olode MNF-ottun. Mui je bujolo hoda holung, te sittun ej aro dangor bujol olode 36 Toijong constituency-t ecche. 36 Toijong constituency-t jiyot BJP-r National President JP Nadda aro bohut national leader-e sidu campaign gocchonnoi election-o akkenni. Hintu MNF-or je candidate-to age Rasik Mohan Chakma, te MNF-or leadership-ottun effectively support no pana sotteyo te BJP-r JP Nadda team-ore hare di. Rasik Mohan Chakma te BJP-r Duryodhan Chakmare hare di 36 Toijong seat-anot. Ei result-ani loi clear oi diye Mizoram-o Changma-une BJP-re ei pollat reject gocchon, jiyot nahi BJP-e first time gelle baro election-ot hata hulli Toijong seat-anot. Ei siyot BJP National President-e campaign gorana sotteyo, ba ei je Mizoramor Changma-une agon, ebarot BJP-re vote no don, goji no lon. Whereas Mizo-gune diyen seat-ot BJP-re jidiyon. Ei election-o result-ani aro ekkan mean gore, ikkunu olode priority BJP-r aro RSS-or priority Changma-un no obagar Mizoramot. Ei election-o porendi aro next Changma jagat, Changma inhabited area-r MLA election olode siyen Arunachalot, jiyen ette bojor 2024-ot obo. Hintu Arunachalot olode BJP-e Changma aro Hajong-uno moddhe olode bari controversial. To Mizoramot je Changma-une BJP-re goji no lon, reject gocchon. Te aro samnendi MLA election Arunachalot 2024-o siyen ejer. Te siyot ikku BJP-r prospect hi oi pare? Ei sen janibatte mui Arunachalottun dijon Chakma social worker loi hoda hoyong ei bisoy loinei. Specially BJP-r je Changma-une BJP-re reject gocchon, te ikkunu Arunachalot jedokkani Chakma inhabited areas age ba constituency age, sinit Changma Hajong-une BJP-re accept guribak na no guribak, ei sini hi impact oi pare, specially Diyun Bordumsa constituency-anot. Te ei sini detail janibatte mui social worker dijon taraloi mui je hoda hoyong, ei sini ami ekka suni sei. Sa mui mone goronge BJP guri Chakma and Hajong-un bohut disappointed agon. Tara ugure bohut frustration agon bilinei mui mone gorong Arunachalot, khas gurinei Chakma Hajong voter-un ai. Karon tui jodi baboj, Arunachalor Chakma Hajongor je citizenship-or dibatte Supreme Court-e order di, se order-anot te application-ani pojjonto process no gore. Te se loge North East-or je leader, biret biret leader agon, example Kiren Rijiju, te ebong Pema Khandu, te Himanta Biswa Sarma, Assam-o Chief Minister bo. Tara ekhono bortomane Arunachalor Chakma Hajong-unore relocation guribatte plan bani agon. Te senotte mui mone no gorong Arunachalo Chakma Hajong-une after 60 years, 60 bojoro poredi hono jone relocation obak gurinei. Te senotte BJP-r hi honne je mudda-an age, Arunachalo Chakma and Hajong-unore tara relocate gorana onyo ekkan state-ot nejene neje. Te siyen hi honde application-ani hoda do durot. Te honna obo, hon Chakma bo siyen agree obo, hon Hajong-o agree obo. Karon 60 bojor song tara onek property banyon, ghor banyon, lega sikkon, ecche onek unnoti gocchon. Te siyeni pelenei honna jebo bilinei mone goroj. Te senotte mui aja no gorong Arunachalor Chakma and Hajong-une tara bohut hos penei pei agon bilinei Arunachalo idu. Second olode judi dole dale Arunachalor je Chakma Hajong bab bei ma bon logon, Tara iyen mone goronge gome dale babana usit ai. Jehetu Arunachalo idu Chakma and Hajongunore BJP government-e bar bar, bar bar relocation guribatte ekhono bottomane mui mone goronge tara relocation guribatte agon. Te senotte judiyo senne goronde oi, senne guri judi BJP government-e plan guriye de oi, Chakma and Hajongunore judi bare nejebatte, solution guribatte, relocation guribatte te judi siyen togatte oi, Chakma and Hajong jikkun nahi voter agon, tarar BJP re vote dibar agedi 10 20 polla, 100 polla, 1000 polla babana dorkar bilinei mui mone gorong. Mizoramor Chakma area-t je BJP total rejection heye, te siyen hi ejette 2024-ot amar Arunachalor election-ot hi Chakma-uno do impact puribo na no puribo? Mui siyen definitely impact puribo siyan, karon hitte impact puribo holung, amar Chakmagunor do hono monottun plastic surgery gurineyo se mono duk bedona do hono no jebo. Hiyanye bedona siyen olode hi, BJP nang loleye amar dimagot click gore, mane relocation, illegal census. Te senotte siyen do Chakmagunore, Arunachalot Chakma Hajongunore convince guribatte jebatte sele malen bohut mosakkat gora puribo. Plastic surgery gurineyo mane hi oi, siyen do hono no jebo. Thik seno dokke bohut mosakkat guri pebo BJP-e, bohut khatra age 2024-ot Arunachalot. Te karon hitte Mizoramor Changmaun do hono Arunachalor Changmauno dokke hono problem noi. BJP loi do hono problem nei tar. Te National President BJP-r JP Nadda sahabe jana Kamalanagar visit gocchegoi, sidu mondirot visit gocchegoi. Se porediyo mane Chakmaunottun je ashirbad no pelo, mane hi oi je convince no olak. Te siyen do ekkan dega jai de hi Chakmagune mane je manuchun nahi Chakmar mane hi oi birode ham guribak, se manuchunore ye Mizoramot di padeyon. Te huttun Chakmagune accept guribak. Te senottei amaro Arunachalo Chakmagune borabor mane hi oi thik di ringi se agon. Amar BJP-ttun, BJP torobottun hon candidate-to mane hi oi contest guribogi. Te senotte already se agon, amar hoyekko Chakmar pogodiya mane self style leader already ama Chakma Hajongune sini pacchon. Te senotte ama Chakmaune BJP holeye mane dimagot click gore relocation, ta relocation, illegal census. Karon tumi already tomar obogoto ecche borabor mane 1990 sonottun duritto amar jibene Chakma birodhi relocation, Chakmaunore relocate, deport guribar chesta gocche, sibe olode Gegong Apong. Te borabor Pema Khandu, te already 15 August-ot ore biret biret mane hi oi sobat mane goda Arunachalor mukhiya gaonburogunore, public leader-unore dagi dugoi elan gocche Chakmaunore relocation-or bisoy loi. Te iben ki Kiren Rijiju continuously Chakma against-ot relocation-o hoda hoi, relocation guribatte. Te Himanta Biswa Sarma. Te BJP holeye babi so amar mane relocation mane mono doran je ami aro ekbar relocate oi pebong, aro ekbar mane bor porong. Te senottei amar Chakma Hajongune sigunor jiguno sodosso, any relative, sigunore honodin accept no guribakke. Amar hi danga ojorotte, amar hi pagole docche nahi? Ami mane je manuchun Chakmauno against-ot ham goron, Chakmau birodhi ham goron, sigunor mane sodosso-unore, relatives-unore ani unoi ami hi MLA, MP, minister banei dong? E pagole docche de, amare pagolo hure hamacche de. Te senotte mui mone gorong iyen mane hi oi 2024-ot bar mane bohut impact puribo aro ama Changmaune goda mane hi oi sini pacchon, buji pacchon. Te mui ekkan hoda hobar sem Arunachalo bab-bei ma-bonunore at jururi je mane hi oi amattun buji para puribo, amattun sine pore puribo je mane nang loleye, BJP nang loleye amar hi oi relocation-ot monot click gore, dimagot boyan je ai, siyen hono din mane hi oi ami mistake no guribong bili mone gora jai. Social worker Santosh Babura aro Rup Singh Chakma, tara jini holak sini sunilung. Tara hodani jukti age. Sejot Arunachalor Changma Hajongunor jekke election-an ebo, 2024-ot MLA election Arunachalot. Siyot Changma Hajongune carefully decision loi pebak, hare vote dibak, hare vote no dibak. Siyan tarar personal choice oleyo, hitte iyan community interest-o hodayo age. Sanne jodi carefully decision no lole, Changma Hajongunor ole ikku je problem age, sittun bej problem oi paregoi, including je relocation-o issue-an dulo dulo guri Changma Hajonguno mada ugure age, duli duli age. Aro jigun Arunachalot self style je leaders-un agon, sigunore jodi bicches janne oi, sanne salen Changmagunor je ikko present durdosa je age, sittun bej aro harap oi pare. Te ei siyan hoinei ecche report-tan mui iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.